Das heißt, wir müssen im Nahkampf die niedermachen. Zum Beispiel so. Und der hat da was. Die Ingram. Aber es hat uns auch gescheit erwischt. Das is net gut. Das is gar net gut. I will kill you! Wir brauchen dringend Lebensenergie. Muni. Dann müssen wir. There is an intruder aboard ship. Remain Wo müssen wir hin? in quarters until further notice. Was war denn das jetzt? Haben wir uns jetzt selber kaputt gehaut? Gibt's sowas? The Punisher! Punisher! Keine Panik. How did you get here? Huh? Okay. Acht Schuss haben wir bloß. Das ist wieder nicht so gut. You can't escape. You bastard! Wer war das? Okay, jetzt müssen wir wieder auf, Moni. There is an intruder aboard ship. Remain in your quarters until further notice. Aber da nicht. So, der hat schon mal Kopfweh. Remain in your quarters until further notice. Is that the best you can do? Oh, nicht schon wieder. So, jetzt müssen wir's erledigen. Burschen da. Tell me why I shouldn't just kill you. There is an intruder aboard ship. Remain in your quarters until further notice. You are not so... Fuck you! Den da. Und jetzt? Keiner mehr da? Okay. Muni haben wir wieder keine. Also heißt's wieder Granatwerfer. Was natürlich nicht so gut ist. Wegen der Explosion. So. Müssen wir da außer, oder? Und eine Stufe uff. This changes things. Smuggling in women to feed their prostitution rings. Can't blow up the ship until I get the women out. These guys just went to the top of my list. Okay, den Typen wird's jetzt gleich vergehen. The captain neglects his duties. Weil Frankie da ist. He will shoot you and dump your body overboard. Jetzt pass auf, wo rennen wir denn hin? Da oben ist einer. Den werden wir als Erstes in die Hölle schicken. Yuri, is that you? For my mother. Tell me. Kill him and we are heroes. The Punisher has been spotted in the cargo hold. Ach, da unten. Engage immediately. Okay, müssen wir aufpassen. Viel Energie haben wir nicht. Und der ballert fleißig. Your doom, Punisher! Die today! Können wir umschalten auf den Granatwerfer, nicht? Meet your doom, Punisher! Ich hoff, es... Halt, das war nicht das, was wir wollten. Wir wollten das machen, oder? Nuke, where is it? I will tell you nothing! Give it forked. Ja, hat schon hinter sich, oder? You are pitiful. Wer noch? Stay in there. I'll be back when I'm done. Ach, da ist die andere drin. The captain is an animal. Granaten haben wir noch. Wie viel? Sechs Stück. Plus etwas Reserve. Und wo müssen wir jetzt hin eigentlich? Da links. Da liegt auch einer. Müssen wir da wieder rauf? Aber dann sind wir doch wieder oben, oder? You will die. Schleicht er noch rum. So, Kollege. Hopp. Da sind wir gekommen, oder? The Punisher is on Na, das haben wir nicht gemacht. The second officer's deck. Engage with extreme caution. Okay, zwei Knarren. Aber wir sind nicht gut beieinander. Da hoppt's wieder. You will die and I will laugh. Das ist nicht gut. Das heißt, wir müssen jetzt da radikal werden. It's the Punisher! Not in the... Take that, Punisher! Jetzt flippen sie aber aus, oder? You're dead, Punisher! Punisher! We need backup! Ach, der hat die dicke Knarre. Wir haben auch noch eine. I will kill you now. Ach, da haben wir den. großen Ballermann. Den nemme mer jetzt aa. Weak, Punisher. Okay, Leit, jetzt werre mer mol da durchpflügen. Are you ready? Bleib denn da. You have met your... Du Pfeife, du. So. Jetzt hammer aber gut aufgeräumt, oder? Das war Somebody's moving around upstairs. bilderbuchmäßig. Jetzt geht's da. Na, uff geht's. The Punisher has been spotted in the first officer's deck. All personnel, engage! Noch wer? Is that the best? I need help over here. Granaten hammer kani. Da hammer en Granatwerfer, aber das is net gut. Weil's da so eng herin is. Und da kriegen mer bloß wieder selber net ab. Net so laut. You will die at my hands. Okay, jetzt hammer da nix drin. Hammer noch so en Kollegen, der liegt bereits. All hands, protect the captain. Kill the Punisher now. Hammer schon wieder net abgekriegt. Granaten. Is that the best? So, ani lar. Da hammer wieder normale Pistolen. Damn lunatic! Wo is er denn? Why did I Let the girl go. So, jetzt müssen mer umschalten. Nobody has to. I told you not to. Thank you. I must sit down. No time. We need to get off this boat right now. Давай. Welcome to America. Ja, der Punisher hat seine Babys befreit. Wir haben en Flammenwerfer hammer jetzt freigeschalt.